Michi kuytsamanta. Shuk kuytsami punllanta michishpalla purik karka. Shinapash payka paya tukukushkamantami yuyakurka. Shuk punllami achkata llakirishpa, michina pambapi puchkashpa tiyakushpaka, paypak shunku ukupi kashna rimakurka. Ay, ñukaka payayajunimari. Mana sawarinika, chashnalla katishpaka, imachari tukusha. Chayka ñapash kunkayllami shuk yura pinduta kunkallishka sumak wampraka paypak ñawpapi rikurirka. Ñukawan sawarisha ninkichu? Ari, kanwanka sawarishallami. Shinashpaka ñukapi ukllari. Haku, ñukaka shuk sumak wasitami charini. Chayka kuytsa ukllarikpika, alli rikukpika, mana wamprachu kashkarka. Wampraka shuk hatun kundurmi kashkarka. Chay kundurka shuk hatun haka kinraymanmi kuytsata apashpa rirka. Taytaw, mamaw, shamuychik yari, ñukaka shuk haka kinraypimi kani. Kayandin punllaka paypa taytaka achka ayllukunata pushashpami maskankapak rirka. Paykunaka ña urku kinrayman chayashpaka, 12 rigra suni shina anguta shitashpami kuytsata uryakuchirkakuna. Chashna uryakuchishpami paykunaka kuytsata wasiman pusharkakuna.